labangso ansose mesen apirthe along padolong aphansi ilitum chikimo lonang. Lapen alangliphan ilitum kadokave minute isi pen si chengni lonang. Chengpo. Lapen, lapen te. So, chingvai aphansi, labang ke dovet nangpo pusi non abang ke Karbi Film Festival, Film Society aphan ke, non abang ke KCS Central Committee hala Taralangso along abang ke. Pini kechengsi Executive Amei lo, lasi laso amei along kadokave ta ning arong lo, kevangji apor an sitame, asontin asai sitame pachun pon nangpo. Lasi short movie lapuson ta klem pon nangpo ta chirai. Lapen te Central Committee nangpinkhat, laso ateng si pini ta klemlo. Karbi Lamai Lamai, lapen Karbi Cultural Society, lapen te la Langmarjan asong. Itum kaiketa longthu kethom ason pen lo, lasi itum kaita arjap ke pen klem nang. Lasi ilitum alam alun atomo ahirjir alamarjan Sumindar adang chethandunpo, nangchinipo Sumindar amonit ta pu. Lasi kadokave pini Korkanthi Karbi Film Society abang klemang pu abang pidon sitame ning cheparong rinti lo, lasi arjap thippo, lasi klem thipji. Itum keklem ning arong.